Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hi guys, onora bekkúnore Eid Mubarek. Acá gorí onora bekkún bála asón buli. Ar YDR Learner torfóttun añí Korim. Aijja uggwá onorallá areggwá video loi aiccí, ze video niki human right or part 2 video óibo. Ar next video mazé foila sailam de human rights ki de ar human rights hoñtte declare óiye de, ar fúañti fúañti añára human right or article 1 ottú loti loi aró 5 foijjonto añára sailam. To añára aijja e video mazé article 6 ottú loi aró 10 foijjonto saiyum. Kiyólla buli hoilé uggwá complete no gorí de, onora, human right ibá article de 30 foijjonto asé. To uggwá bekkún cover goríle onorattú buzón no aibó, ar video lamba ói zaibo de yíanolla, onora bore ói zaiba de yíanolla. Añí fañs fañs article loi aró onorar hañsé aiyaró añí explain goríyum. Ze báca gunor mazé onorar endilla word ókkol mazé use goríyum, zendilla niki añára hámica hotá hoi, shortcut hotá mazé añí onorare buzáibolla kucíc goríyum. Incállah, acá gorí ki onora last video zenno human right or asé ibá saiyo buli, ar zodi onora honikka no soón de óile please ibá zaiyaré foila saiba, description or nise asé. Ar to onorattú zodi hono confusion ói táile añár Facebook page ar Instagram ore onora añáre contact gorí fariba. To aiyó añára sai human right or article 6 ottú loi aró. Human right or article 6 mazé hoódde, right to recognize as a person before the law. Kanunor mutabik hár ekzonottún ekkán foricito táa foribó, mani ekkán pecán táa foribó. Zendilla niki onekkada honikka giyó, otóba hono decor mazé giyó, otóba hono zagar mazé giyó, to onottú ekkada, one uggwá insán hísabe onottú ekkada foricito táa foribó ki táa no foribó ze? Táa foribó. To híyanolla onottú ekkada foricito táa foribó, zendilla niki hotá hoitó sailé, otóba uggwá India hono ekkán decor mazé giyó, to héggwattu zodi fusár lodde óile, one hoçiyar, one honnúa, to héggwá foricito ki dibo ze? Héggwá dibo ze, añí eggwá Indian, otóba héggwá zodi hono ekkán dórmottú belong goré de óile, to héggwá dórmo híyan religion hoibó. Óine, héggwá, tarfor aró zodi héggwattu foricito mone hoó de óile, héggwá hon state táke de, híyano hoibó, ar héggwar hon zatittú belong goré de híyano hoit faribó. To yíayo añárattú zodi honikka zodi fusár loi, to añára nizor zatir nam hoi, otóba añárar decor nam hoi. To yíayo, yián óilde kanun, yián onore de de, human right e onore yián hoó de, onottú ekkada pecán táa foribó, onor yián right. To article 6 mazé añárare, añárattú ekkán pecán táa foribó, yián añára buijjí. To article 7 mazé saiyum. Article number 7 mazé hoódde, right to equality before the law. Kanunor nozoror mazé hár ekzon ek soman. Onorattú lage de ki e jiníccán barbar repeat ór falla yián lager. No ze, há, hoitó sailé yián barbar repeat ór, kiyólla buli hoilé, zodi ek soman táa, equality hár ekzon zodi ekzonore ekzone soman buzodde óile, ekzonore ekzonottú zodi hono ekkada dhoóñr cóñr no buzodde óile, bekkún zodi ek soman ódde óile, bekkún zodi equality zodi ói zargói de óile, to oinno jinis ziín asé, iín óibolla bohót cóhos, beci cóhos ói zaiboi, bekkún ói zaiboi. Yiánolla ek soman on, ekzonore ekzon equality mone goron, yián beci important de, tolla barbar hotá yián repeat gora zadde. Main ciz óilde yián, ziyán niki añárar bútore aijja nai, ziyán niki añárar bútore aijja, añárar community r bútore fa no za, equality mane ek soman ekzonore ekzon. Hono ekkada, hono dórmo loi aró, hono dórmo, mane ite e dórmottú belong gore, ete hon caste ottú belong gore, ite hon, ibá hala, ranga, iínottú hon zatittú belong gore, ibá mane hon decót táke, hoçiyar nagorik, iín loi aró hono ekkada forok no goron. E jinis loi aró hono ekkada forok no goron, right to equality bekkún ek soman. Toi article number 7 number yián hoóde bekkún ek soman, hono kissú ekkán jinis loi aró discrimination gorit no faribó. Ar right to equality number yián hoó article 7 number e. To añára saiyum de article number 8. Article number 8 number hoódde right to remedy by complaint tribunals. One tukkada zoriya asé de, one zodi human right zodi ullonghon ódde óile, one human right zodi violate ódde óile, to one zenan local court asé, zenan ziyán court asé, tribunal mane court, court or mazé one zaiyóre complain gorit fariba, onor human right zodi ullonghon, violate ódde óile, one zodi human right zin hoiye, Iín zodi honó ekkán zodi onottú human right iín no fodde óile, onor right zodi onor no fodde óile, to one court ot zai aró complain gorit fariba. Hondilla bála hotá. Toi article number abar yián añí hoidde no ze, yián human right or article 8 or mazé hoódde. Mone rakíba, beci important ei jinis ún, hon article or mazé ki hoódde, iín mone rakón beci zoruri. Kiyólla uggwá insán hísabe añáráre bout jinis ókkol diye. Toi iín ó añárattú mone rakón, iínoré añára añárar life or mazé use gorón beci zoruri. Toi aiyó article number 9 sai. Article number 9 or mazé hoódde freedom from arbitrary arrest and exile. Onoré honó bina hosúri sára mon mutabik onoré arrest gorit no faribó. One honó crime no goró, one kessú no goró, onoré mon mutabik hé duror mazé aiyaré onor honó sobut nai, one crime goijjó de yián, onoré hé duror mazé arrest gorit no faribó, onor sobut táa foribó onoré arrest goittí. Toi yián óilde onor right, yián óilde onor human right, onoré mon mutabik aiyaré onoré arrest gorit no faribó. Toi article number 9 or mazé hoódde yián onoré mon mutabik onoré hé duror mazé arrest gorit no faribó. Toi añí onoré beci cóñço cóbdor mazé buzái di félaiyi, onoré clear ói zagói fán. Toi article number 10 saiyum. Article number 10 or mazé hoódde right to fair public hearing. Yián beci zoruri. Onor otóba one ekkán honó ekkán case mukaddama goijjó, one ekkán honó ekkán mukaddama onor soler, onor honó ekkán case soler court or mazé. Toi yián or mazé onor sóiyi bisar on, yián ó onor hók, onor right. Sóiyi bisar on, yián onor hók. Zendilla niki dui team ó, uggwá against, uggwá onor against, uggwá one. Toi duni zonoré fúni, onoré fúni, ar onor against zennú asé hennoré fúni, duni zonoré fúni, ziyán sóiyi, yiánoré bisar gorón, yián ó onor hók. Ar onor case or mutabik zedún jinis ókkol óiye, fura jinisore, fura, mani bekkúnore sai baade, jañs gorí baade ki ki óiye de bekkún sai baade, tarfore ki gorón? Bisar gorón, sóiyi faisala don, yián ó onor right. Toi añára article 6 ottú loi aró 10 foijjonto saiyí. Acá gorí añár onoráttu cúndor gorí buzonot aiccé buli. Ar zodi honó ekkán zodi buzonot no aiyé de óile, honó ekkán somosya ói de óile, please onora añár Facebook page or mazé zaiyóre onora añár loi contact gorit fariba, ar Instagram or mazé zaiyóre añár loi contact gorit fariba. Screen or mazé show gorer RYDR Learner, ibá óilde añár Facebook page. Ar onora añár personal Facebook page ot zaite só de óile ibá óilde MD Karim. Acá gorí añár onora bekkún bála táiba. Please, e video re subscribe ar share goró, zeno niki onor zoriya aró bout zone ze báinde añára ín no zani, añára beci báinde ín no zani, to hé báinde zeno onor zoriya aró zanit fare, beci beci maincé zanit fare, please share goró. Acá gorí de onora bekkún, next video zeno aibo, article 11 tuli 15 foijjonto zeno aibo, híballa intezar goriba, ar video bore beci beci share goriba. Toi acá gorí añár onora bekkún bála táiba. Goodbye. Assalamu alaikum.